Oder sollen mer in die andere Richtung schwimmen? Er hat gesagt, flussabwärts. Aber wo is flussabwärts? Grad etwas schwer zu erkennen im Finstern. Vielleicht is flussabwärts aa in die andere Richtung. Das kannt aa sei. Auf jeden Fall müssen mer emol rundherum, um in die Burg zu kommen. Mitten durchrennen is net die beste Idee. Und da is jetzt stockfinster. So, jetzt Moment einmal. Wir haben keinen Lichtzauber. Nehmen wir halt wieder Fackel. Zumindest sehen wir dann was. Sumpfkraut, gut, das brauchen wir eigentlich nicht. Und jetzt werden wir mal da speichern. Ja, am liebsten tät ich mitten durchflitzen, aber das is scheiße. Sonst zerlegen uns die Orks. Deswegen werden wir jetzt im Finstern flussabwärts schwimmen. Wenn das jetzt flussabwärts is, ich bin mir nicht so sicher. Und im Moment seh ich vor lauter Grünzeug gar nix. Also ich bin mir ja nicht so sicher, ob wir da den richtigen Weg eingeschlagen haben. Wir schwimmen, aber wohin, wissen wir nicht. Das is natürlich klasse. Ich hoff doch, uns greifen nicht die ganzen Viecher nicht an. Ja, Leute, ich glaub, das is der falsche Weg gewesen. Wir fangen gleich wieder von vorne an. Ja, aber das gehört einfach mal dazu, dass man so Fehler macht. Also flussabwärts is auf jeden Fall in die andere Richtung. Das Blöde is, es is stockfinster und ich seh gar nix. Wird's denn nicht einmal Tag da im alten Minental? Das schaut nicht so aus. Also wir warten, aber das kann ein bissel dauern, weil ich bin mir nicht so sicher, wo wir grad sind. Also mit der Zeit, bis das mal hell wird. Und ein Bett haben wir auch nicht zum Beispiel in der Nähe zum Schlafen. Also auf jeden Fall flussabwärts geht's da obi. Deswegen rennen wir nochmal da hinten. Da kannt ma jetzt zum Beispiel ans andere Ufer. Ach, da sin en Haufe Viecher. Wollen ma da mal speichern? Also ich weiß ja net, ob ihr die seht's dann. Auf jeden Fall sin da en Haufe Scavenger. Oh oh. Ja, das mache ma nochmal. Das war net so elegant. So, dann schwimme ma einfach mal davor. Und die kemmen. So, dann eben auf die Tour. Da müsse ma eben e bissel tricksen. Und es scheint endlich mal Tag zu werden. Wird eh mal Zeit. Damit ma endlich mal sehen, wo ma hielaufen. So, da hammer noch e paar Scavenger. Ja, hat doch passt, oder? Schaut gut aus. Gut, auf die Entfernung treffe ma wie immer net. Ach, die losse ma jetzt einmal. Wir müssen, soweit ich weiß, in die Richtung. Denn da is relativ monsterfrei, glaub ich. Glaub ich zumindest. Da oben hammer irgendwas. En Wolf. Gut, der is kaa Bedrohung. Zumindest kaa einzelner. Die Luft is rein. Aber er war hartnäckig. Da hätte ma Blutfliegen, da vorne is noch irgendwas anderes. Was sin denn das? Wildschweine? Keiler, gut. Die Wildschweine kenne ma natürlich umgehen. Jetzt kimm. So, schnell mal speichern. Die eine hat uns entdeckt. Aber die hat's hinter sich. Die Wölfe losse mer erst emal aa in Ruh. Wir wollen ummi in die Burg. Auf der annern Seit is nämlich der Ork-Rambock, wo mer drüber laufen können. Ach, da wären mer nicht einfach durchkommen. Da unten sind auf jeden Fall die Drachensnep irgendwo. Es wird kompliziert. Wir haben auch keinen Trank der Geschwindigkeit dabei. Glaub, da kommen mer nicht dran vorbei an die Wölfe. Können mer den? Wenn mer den onen treffen, dann wären wahrscheinlich alle kommen. Ach du Kacke. Ja, war natürlich nicht so elegant, wie mer uns das vorgestellt haben. Was möcht jetzt die Wildsau? So, jetzt haben mer die Wildsau aa noch abgeschlacht. Jetzt reicht's aber. Schnell mal ein paar Heiltränke rein. Und einen Schinken. Und speichern. Ja, is grad noch gut gegangen. Weiter geht's. Und zwar auf die andere Seite. Verdammt, da sind Orks. Da is die Wildsau. Oho. Oho, da is nicht gut. Da haben mer ein ganz Rudel Snepper. Ja, darum hat auch der andere gemeint, wir sollten schwimmen. Du hältst dei Schnauzen und du gehst uns auch nicht am Wecker. Oh oh. Kommen die? Oh, kommen alle. Zwei sind schon hart, aber drei? Das ist, glaub ich, zu viel des Guten. Pass auf, jetzt machen mer die Wildsau nieder. Die eine haben mer eh geschafft, also schaffen mer die zweite. Gleich wieder speichern. Ganz wichtig. So, wir laufen mal in die Richtung. Und ich hoff, wir rennen keine Orks in die Händ. Wölfe. Hoppala. Jetzt hängen mer da irgendwie fest. So, jetzt geht's, so weiter geht's. So, was haben wir denn jetzt? Monsterfrei. Sehr gut.